chakwaipa tidane nacho, tisaleke kuchitawa, ndikuchimwa ndikufa pano, tonseti sankule kufa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Mothokoza tifuna kuti tapemphe Ambuye Yesu akhale nafe pamene tikupitiriza ndi Lenten pilgrimage, kuti maprogramu onse ayende mogwirizana ndi cholinga cha Mulungu, komanso atsogoleri athu awadalitse kuti atitsogolere bwino mpaka kumapeto a tsiku la lero, ndipo mzochita zathu zonse moyo wathu wa Chikhristu usunthe, tisendere pamodzi ndi Ambuye Yesu atidalitse ndipo adalitsenso mabanja athu onse, makamaka banja lathu la Divine Mercy, kuti zopempha zathu zikhale zaphindu ndipo zaulemu pamaso pa Mulungu. Tiyambe talapa machimo athu. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse ndi nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virgo Odala, anjelo ndi oyera onse ndi nomwe abale kuti mundipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Ambuye mutichitire chisoni. Yesu Kristu mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Tipemphere. Bambo athu, ndinu wachifundo ndi wokoma mtima kopambana. Tikuthokozani chifukwa cha zabwino zimene mmatichitira, makamaka zabwino zimene timalandira podzera mgulu lathu la Divine Mercy, ndipo tikupemphani mutithandize kuti tizikutumikirani mwakhama ndi mwachikondi potsatira chitsanzo chanu, kuti tikhaledi oyenera kulandirabe za chifundo chanu mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba. Tiwerenga mawu ochokera kwa mneneri Ezekiel 37 ndime ya 21 kulekeza 28. Pamenepo udzawauze kuti ine Ambuye chauta ndikuti, ndidzawayitana Aisraeli kuchokera ku malo awo aukapolo, pakati pa anthu a mitundu ina. Ndidzawasonkhanitsa kuchokera ku mphepo zinayi ndi kuwabwezera ku dziko lawo. Ndidzawasandutsa mtundu umodzi m'dzikomo, ku mapiri a Israeli, ndipo adzakhala ndi mfumu imodzi yokha. Sadzakhalanso mitundu iwiri ya anthu, kapena kugawikana maufumu awiri.
sadzayipitsanso ndi mafano awo ndi zinthu zina zonyasa kapena ndi zochimwa zawo zina zilizonse. Ndidzawapulumutsa ku machimo awo onse ndipo ndidzawayeretsa. Motero iwowo adzakhala anthu anga ndipo ineyo ndidzakhala Mulungu wawo. Mtumiki wanga Davide adzakhala mfumu yawo. Motero onsewo adzakhala ndi m'busa mmodzi. Adzatsata malamulo anga, adzamvera mosamala malangizo anga. Adzakhala m'dziko limene ndidapatsa mtumiki wanga Yakobe, kumene ankakhala makolo anu. Iwowo pamodzi ndi ana awo ndi zidzukulu zawo adzakhala kumeneko mpaka muyaya. Ndipo mtumiki wanga Davide adzakhala mtsogoleri wawo mpaka muyaya. Ndidzachita nawo chipangano cha mtendere. Chipangano chimenechi chidzakhala chawo mpaka muyaya. Ndidzakhazikitsa ndi kuwachulukitsa ndipo ndidzayika nyumba yanga pakati pawo mpaka muyaya. Nyumba yanga idzakhala pakati pawo. Ineyo ndidzakhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala anthu anga. Apo anthu a mitundu ina adzadziwa kuti ine chauta Aisraeli ndimawasandutsa oyera, chifukwa chakuti nyumba yanga ili pakati pawo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Ife anthu apasiko Mulungu ndiye iye anatilenga tineneza iye tiyeni kusonkhanitsa pamodzi ana a Mulungu amene adabalalika. Ambuye akhale nanu. Tenga woyera
monga adalembera Yohane woyera. Ambiri mwa anthu amene adabwera kwa Mariya adaona zimene Yesu adachita ndipo adamukhulupirira. Koma ena adapita kwa Afarisi nakawasimbira zimene Yesu adachita. Apo akulu a ansembe ndi Afarisi adayitanitsa bungwe lalikulu la Ayuda nafunsana kuti, titani pamenepa, popeza kuti munthuyu akuchita zozizwitsa zambiri. Tikamlekerera chomwechi, anthu onse adzamukhulupirira, ndipo Aroma adzabwera n'kudzatiwonongera malo athu oyerawa ndiponso mtundu wathuwu. Koma mmodzi mwa iwo, dzina lake Kayafa, amene anali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, adawuza kuti, inu simudziwa kanthu. Monga inu simukuona kuti n'kwabwino koposa kwa inu kuti munthu mmodzi afere anthu onse m'malo moti mtundu wathu wonse uwonongeke? Kwenikweni sadanene zimenezi ndi nzeru za iye yekha ayi, koma popeza kuti anali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, ankalosa kuti Yesu adzafera mtundu wa Ayuda. Tsono osati kungofera fuko chabe, komanso kusonkhanitsa pamodzi ana a Mulungu amene adabalalika. Kuyambira tsiku limenelo, akulu aja a Ayuda adayamba kupangana zoti amuphe. N'chifukwa chake Yesu sankayenda poyera pakati pa anthu, koma adachokako napita ku dziko limene linali pafupi ndi chipululu, ku mudzi wina dzina lake Efereimu, ndipo adakhala kumeneko pamodzi ndi ophunzira ake. Chikondwerero cha Pasaka chija chinkayandikira. Choncho anthu ambiri ochokera ku midzi adapita ku Yerusalemu kukachita mwambo wa kudziyeretsa Pasaka isanayambe. Ankamufunafuna Yesu. Ndipo pamene adasonkhana m'nyumba ya Mulungu, ankafunsana kuti, kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi monga iye uja abwera ku chikondwerero kuno? Uthenga wa Ambuye. Nyengo ino ya Lenti, Sabata ino ndiyotsiriza tisanayambe Mulungu woyera. Ndipo tikuona kuti pamene masautso a Ambuye Yesu akuyandikira, zowerenga zimene takhala tikuwerenga pa nthawi ya nsembe ya misa zikutionetsa kuti kusagwirizana pakati pa zimene Ambuye Yesu akuphunzitsa ndi zimene anthu amayembekezera zikusiyana, ndipo kusamvana kukula. Tikhoza kuona kuti tension is building up. Lero tamva anthu akufunsana kuti ameneyu titani naye, kodi kuphwando lino abwerada ameneyu, kodi tikamulekerera, kodi atsamunda athuwa aku Roma atilekerera? Zikuonetsa kuti pang'ono-pang'ono Ambuye Yesu akuyandikira imfa yawo. Ndipo imfa yawo ndiyoti afuna kuti aonetse
chikondi, chifundo kwa ife kuti tonsefe tipulumuke. Ndipo monga tinanena poyamba paja kuti zimene Ambuye Yesu amationetsa ndi kutichitira sikukwanira kungozikhumbira koma tizizitsatira. Admiration is not enough. We are encouraging each other to imitate. Kuti tikhalenso ngati Ambuye Yesu, ngakhale sitingafikepo koma chimene tikupemphedwa ndi kuyesetsa. Ndiye tikaona pamoyo wa Ambuye Yesu ndi anthu amene amakumana nawo, anthu ambiri amamutsatira komanso ena amamkana poyera. Kwa ife phunziro limene tiyenera kupezapo ndi kuti tikamacheza ndi Ambuye Yesu mwa njira zosiyanasiyana, tikamakumana nawo Ambuye Yesu amene ali achifundo, makamaka mgulu lathu la Divine Mercy, ifeyo tizichitapo kanthu. Nthawi zina pamoyo wathu mawu oti momwemo satithandizayi. We need to do something about whatever situation we find ourselves in. Mwina kwathu kuno ku Malawi, we still have some ways to go. Ndikumbukira chama 1964, 65, 66, mwina ambiri mwa ife tisadabadwe. After Second Vatican Council, ansembe ambiri ku America, ku Europe adasiya chifukwa chosagwirizana ndi maphunzitso a Second Vatican Council. Nakhala ndikufunafuna pambiri ya unsembe ya kuno ku Malawi kuti amene adasiya ku unsembe chifukwa cha Second Vatican Council teachings ndani, sindampeze mpaka pano. Posachedwapa Trump ndi ma tariffs achawabweretsaja, tikumva ku China kusokosa kwambiri, ndipo ku India, ku Japan, ku England, ku France akusokosa kwambiri. Ameneyo bwanji kwathu kuno khala ngati monga panali poyamba ndi tsopano ndi pa nthawi zosatha. Tiyenera kuphunzira kuchita react either negatively or positively. Tikangokhala ngati madzi ofunda amene sali wothandiza paludzu kapena amene sitingakonzere tea, ndiye kuti ndi Satana yemwe kumwamba sakatilandira. Let's do something about it. Tikupanga pano pilgrimage ya Lenten season. Zimene tayamba kale kuchita lero mpaka mapeto a lero, ndifuna ndikupempheni kuti zisunthe moyo wathu. Nkwapafupi tikuti pilgrimage tanyamuka kubwera kuno isangokhala an ordinary outing, sightseeing, kudzapemphera. Ndipo tikabwerera kumakomo kwathu tisinkhe kuti zichatazimva kuja kuti ineyo zindithandize bwanji, zindisunthe bwanji. Mwina methodology ya YCS kapena YCW imenenso amaichita promote pa pastoral theology. C, judge, act. Ikhozotithandiza pamoyo wathu
pa anthu amene tili pa pilgrimage ya jubilee yathu. Si kumaona kumatsekula maso kuti kodi zimene zikuchitikazi zikutanthauza chani. Tikamadzifunsa choncho, we need to go a step further by judging the situation. Kodi zikuchitika bwanji, mmene zikuchitikiramo, what does it mean? Komanso osangosira pomwepo, do something about it. Kwina kwake munthu wina wake adampeza akuba masana pamsika, kumenya, kumlanda zambirimbiri zonse, kumlanda kumsiya. Ndi apolisi atabwera kumtenga, kamlembetsa statement ndi zina zoterozo. Komalizira wina adamufunsa munthu uja amene achifwamba adamchita chipongwe kuti muchazayendera muja chakupweteka kwambiri iweyo pa zonse zichazachitika nchiyani? Adanena kuti si anthu aja andimenya andilanda katundu ayi, amene anandikalipitsa kwambiri ndi anthu aja amene zimachitika zonse zija amandutsa osachitapo kanthu. Do something about it. Act. We need to see a difference. So, see, judge, act. Komanso pali fourth step imene imangodutsa kawiri silently. Review or revising. You have seen, you have judged, you have acted. Could something have been done better? Nanena kuyamba kuja tikupita kuchisankho September. Tikumva makampeni, promises, ndalama zikuperekedwa, zitukuko zikuchitika, tikulonjezedwa misewu imangidwa, ndiponso mabridge amangidwa, ndipo mwe palibe ndi mitsinje yomwe. Inuyo zimene zija kodi muzimva bwa, muzitenga bwa? You need to do something about it. Komanso ngakhale tikamati you need to do something about it, bwanji nanunso sasandukako a presidential candidate, chimakuletsani nchiya? See, judge, act and review. Chikristu chenicheni ndi chimenecho. Ndipo tikamayenda ulendo wathu tikasunga zimenezi, tikaona kuti moyo wathu kusintha, komanso wanzathu kusuntha, ndipo tonse on our pilgrimage tisendera pafupi ndi Ambuye Yesu Kristu. Amen. Tipereka mapemphero athu, mapemphero a Kristu amene anasankhidwa aja amene kusogolo kuno. Mulungu Atate athu otikonda, ifananu a divine mercy, tili pa ulendo wathu oyera, tifuna kupereka mapemphero athu odzipempherera ifeni pa ulendowu, komanso anthu onse. Kupempherera ana onse amasiye. Tipempherere ana onse amasiye amene akuvutika njira zosiyanasiyana, kuti Mulungu awapatse anthu owathandiza. Tikupemphani. Kupempherera mabungwe onse amumpingo. Tipempherere mabungwe onse amumpingo kuti akhale ogwirizana potumikira Mulungu
kuti ufumu wa Mulungu ukhazikike pakati pathu. Tikupemphani. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya utumiki. Tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya utumiki wathu ofalitsa chifundo cha Mulungu. Tipemphere kuti atipatse chaulere chakumvera, kukhulupirira, kudzipereka kwa utoto moyo, kuti pakutelo tikokere anthu ochuluka ku chipulumutso. Tikupemphani. Kupempherera anthu onse amene akuyenda kutali ndi njira ya chipulumutso. Tipempherere anthu onse amene akuyenda kutali ndi njira ya chipulumutso, kuti Mulungu Mzimu Woyera awazindikiritse za chikondi ndi chifundo cha Mulungu. Tikupemphani. Kupempherera dziko lathu la Malawi. Tipempherere dziko lathu la Malawi mtendere. Pamene tikuyandikira zisankho mwezi wa Septemba, kuti zikhale zabata ndi mtendere. Tikukupemphani. Kupempherera ana onse amasiye. Tipempherere ana onse amasiye amene akuvutika m'njira zosiyanasiyana, kuti Mulungu awapatse anthu owathandiza. Tikukupemphani. Kupempherera odwala onse. Tipempherere odwala onse kuti chifundo cha Mulungu chiwafikire, komanso kuti akhale ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu wouka kwa akufa. Tikukupemphani. Kudzipempherera tonse amene tabwera kuno kudzapemphera. Tidzipempherere tonse amene tabwera kuno kudzapemphera, kuti Mulungu ayang'ane zosowa zathu ndi kumva kulira kwathu. Tikukupemphani. Kupempherera anthu onse amene akuthatha ndi imfa. Tipempherere anthu onse amene akuthatha ndi imfa, kuti mizimu yawo isagwe ku Jehena. Komanso tikupempherera mizimu yonse ya mpurigatoriyo, makamaka imene yakhalisisa ndipo ilibe anthu owapempherera, kuti Mulungu ayang'ane ndi maso achifundo, kuti ithe kuona kuwala kosatha. Tikupemphani. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo. Tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo, imene akutipatsa mpaka tsiku, komanso madalitso ndi zaulere zochuluka zimene akutipatsa. Tikupemphani. Atate achifundo chonse, tikuthokozani chifukwa mmatimvera. Tikuthokozani chifukwa cha chikondi chanu chotipatsa ngakhale zimene sidapemphe. Mutithandize kupitiriza kukhala okumverani mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tsopano ndi nthawi ya zopereka. Tiyamba ndi zambale monga momwe timachitira masiku onse. Tipemphe achipembedzo tibwere kuno kutsogolo tidzatenge maboksi, ndipo achipembedzowa ayenda pena paliponse, tisavutike ndi kuyenda
kuti tipereke chopereka chathu. Ndipo pomalizira pali mphatso zapaguwa. Tipemphe atsogoleri mwadongosolo tikafole kumbuyo ndi mphatso zathu zimene tatenga kuchoka ku mapalishi pamodzi ngati dinale komanso aliyense payekha. Tikatha kupereka tikafole tikatha kupereka zambale tikafole kumbuyoko. Akwaya amene mukutitsogolera imbani nyimbo yoperekera zikomo.
Tire nsembe m'manja mwanu kuti itamande ndi kulemekeza dzina lake, ndipo ikhale yapindu kwa ife ndi kwa mpingo wake oyera onse. Mulandira Ambuye mphatso pamodzi ndi kuthokoza kwathu, ife amene mudatichitira zachifundo mutisungebe mtsogolomu kuti tikutumikireni ndi kukondani koposa kale mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi Kwezani mitima kumwamba. tayikweza kwa Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. kofunika ndi koyenera. Zoonadi nkofunika ndi koyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Inu amene mudafuna kuti kudzera mkupunguza kwathu mutiteteze ku machimo athu, mukweze mitima yathu ndi kutipatsa chaulere ndi moyo wosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Kudzera mwa Iye angelo akutamanda ulemero wanu, maulamuliro akupembedzani, wonse amphamvu akunjenjemera pamaso panu, aulamuliro amphamvu ndi aserafi akumwamba onse akukuyimbirani ndi chimwemwe chachikulu. Tikupemphani kuti mawu athu alumikizane ndi mawu awo, pamene modzichepetsa tikulemekezani pamodzi nawo ponena kuti ndinu woyerada Ambuye, kasupe wakuyera konse. Tapota nanu tsono, tumizani mzimu wanu woyera kuti atsike ngati mame pa mphatso zathu zino ndi kuziyeretsa kuti zisanduke thupi ndi magazi a Ambuye athu Yesu. Wake adavomera masautso ake, adatenga buledi nakuthokozani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya, adatenga chikho nakuthokozaninso ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Nthawi yonse imene tidya buledi ndi kumwa chikhochi, timalalika imfa ya Ambuye mpaka mudzabwerenso. Choncho Ambuye, ife pokumbukira imfa ndi kuuka kwake, tikupereka kwa inu buledi wa moyo ndi chikho cha chipulumutso, ndipo tikuthokozani kuti mudatiyesa woyenera kufika pamaso panu ndi kutumikirani. Tikupemphani modzichepetsa kuti polandira thupi ndi magazi a Khristu, Mzimu Woyera atisonkhanitse ndi kutisandutsa amodzi. Mukumbukire Ambuye mbumba yanu yobalalika pa dziko lonse lapansi, ndipo mufikitse chikondi chake pake penipeni, limodzi ndi Francisco Papa wathu, George Tambala Episkopi wathu, Vincent Makwawa mthandizi wake, ndiponso tonsefe tili pano pereka nsembeyi pamodzi ndi ansembe onse. Mukumbukirenso abale athu amene adagona ali ndi chiyembekezo chakuuka akufa, ndi onse omwe adamwalira mchifundo chanu. Alandireni mkuwala kwa nkhope yanu. Tapota nanu mutichitire ife chifundo kuti pamodzi ndi Virigo Mariya mayi a Mulungu ndi Yosefe wodala mwamuna wake, ndiponso apostoli odala ndi oyera onse amene adakomera inu pansi pano pa mibado ndi mibado, nafenso tikhale oyenera kulanda nawo moyo wosatha ndi kukuyamika ndi kutamandani
kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu. kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musatise ife mchinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu tetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. ukhalenso ndi mzimu wanu. Amene machotsa machimo a dziko lapansi, mutipeso kankhosa ka Mulungu kamene machotsa machimo a dziko lapansi, mutipeso kankhosa ka Mulungu kamene machotsa machimo a dziko lapansi, mutipatse. Naka kankhosa ka Mulungu naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mwamudzoka ndipo mzimu wanga udzachira. Nyimbo yolandirira.
tembenukani, tembenukani tima, tembenuka ufumu wako mwamba wayani, tembenuka, tembenukani, tembenukani, tembenukani tima, tembenuka ufumu wako mwamba wayani, tembenuka amaitana antu, tembenuka bwerani tu, tembenuka tupilanga ijani, tembenuka makazi soimani, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani ntima, tembenuka ufumu wako mwamba wayandikira, tembenuka, tembenukani, tembenukani, tembenukani ntima, tembenuka ufumu wako mwamba wayandikira, tembenuka woyera mtima oka, tembenuka ayenera tukuja, tembenuka koma antu ochimwa, tembenuka sangate kulandibwa, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani ntima, tembenuka ufumu wako mwamba wayandikira, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani ntima, tembenuka ufumu wako mwamba wayandikira, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani, tembenuka, tembenukani ntima, tembenuka ufumu wako mwamba wayandikira, tembenuka imbali limelanga, tembenuka tama ukaristia, tembenuka lalika pulumusi, tembenuka alimu sakramenti, tembenuka, tembenukani,
inuno muti zane itumusaobe kwayani yani tupila muti ndizikoma mama wamene ndinganene ndizikoma mama wamene ndinganene chinthu chimene ndingabwezerwe pasabwino zose mumandichitira mama wamene ndinganene ndizikoma wamene ndinganene ndizikoma moyo umene ndili nawo banja limene ndili nalo mawu amene ndinganene ndizikoma ndinganene ndizikoma mulungu watu opatsa chifukwa amatikonda ayenera kutokoza ndizikoma ndinganene ndizikoma chinthu chimene ndingabwezerwe pasabwino zose mumandichitira mawu amene ndinganene ndizikoma ndizikoma ndimwatubidi mwazimu sidingakhale ndi chinthu chosenzela kwa mulungu ndizikoma ndizikoma ntchito imene ndili nayo mpingo wanga wa katolika mawu amene ndinganene ndizikoma mawu amene ndinganene ndizikoma mawu amene ndinganene mudale ngato sendithu lelo wotisunga ndinu simudzatimana kanthu ndizikoma nganene ndizikoma
chinthu chimene ndingabwezere pasabwino zonse mumandichitira mawu amene ndinganene ndizikomo mawu amene ndinganene ndizikomo ndizikomo mawu amene ndinganene amosinyo tili nawo ansembe tili nawo mawu amene tinganene ndizikomo mawu amene ndinganene ndizikomo masisitere tili nawo atsogoleri tili nawo mawu amene ndinganene ndizikomo ndinganene ndizikomo ndizikomo ndizikomo. Tipemphere. Mulungu Atate, mumakonda kumva madandaulo ana anu ndipo simulola kuti agwe mzovuta zopitira mphamvu zawo. Tikuthokozani chifukwa cha chifundo chimene mwatichitira, ndipo tikupemphani kuti nsembe yoyera tayitsirayi idzititeteza mzoopsa zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tipite ndi mtendere wa Ambuye misa yatha. tithokoze. Nthawi ino talowa mugawo la zolankhula. Ndi mosataya nthawi ndipemphe acheya a diocese kubunge lathu 2 minutes ndithu mulankhule, kenaka mutidzutsira a chaplain, pomalizira a chaplain atidzutsira a Monsinyo amene ali mlendo wathu olemekezeka pa tsiku la lero. Mona apostoli onse, choyamba kuthokozaso ansembe athu mosogoleredwa ndi a Monsinyo potisogolera mambo a misa komanso miyambo yonse imene tayambira mmama wa uno. Ife kwathu ndikuyamika ndikutamanda kuti makhala nafe nthawi zonse, mumatilimbikitsa kwambiri pa chipembedzo pa Chikhristu chathu. Tifunanso mwapaderadera kuthokoza amatrona athu akuno ku dinale ya Mchinji chifukwa cha dongosolo lonseso limene munatikonzera ku dinale ino ndi timu yanu yonse kuno. Tikuti zikomo kwambiri asistere onse amene takhala nawonso pano, tikuti zikomo kwambiri. Tonse a Khristu amene tinabweranso tsiku la lero kuti tizapereke nsembe zosiyanasiyana zimene tikuperekazi, tikuti zikomo kwambiri chifukwa chozipereka kwanu kuzakhala nafe. Pa tsiku la lero tili ndi ansembe angapo amene taonera, tili ndi a Monsinyo athu Father Tawale, komanso tili ndi a chaplain athu Father Likhucha, tili ndi ma chaplaininso a madinale kuchokera ku Maula dinale. So Monsinyo nda chaplain a Maula dinale. Tinanyamula ndithu chinsomba chachikulu chija amanena mbuyo omwe ma politicians titaombere m'manja. Komanso tinda chaplain asopanonso ku Mtima Woyera dinale Father Lipenga. Father Lipenga anthu akuoneni mwina simatulukira kwambiri tsiku la lero, zikomo kwambiri. Tiliso nda chaplain asopanonso andiuza kuti ayi ma chaplain asopano ndi awiri omwe wa Maula dinale ndi Mtima Woyera dinale, koma tili ndi ma chaplain opuma amene wanangosanduka mamembala a Divine Mercy sopano. Father Chikaya ndi Father Chikhasu anthu akuoneni, zikomo kwambiri kuti makhala nafe nthawi zonse kutiperekeza. Komanso kuthokoza koposa aine ake amudzi kunoko ku Mchinji ku Kachebere. Imana abambo akona ndikale mukutiperekera ujeni udalisa. Father Enoch,
Father Enoch Kanjira kwa iwo amenenso sakwaziwa ndi amene tinali nawo pamwambo wa udaliso uja. Ambiri anatithandiza kulapa kuti tithe kulandira sacrament la kulapa amene ansembe athu ali kusogoloko. Father munandira kuisa nini mazoti pala chaplain adina leina sina chuletu. Father kubalasa from dowa dinale amene wasaso pano akungopitiriza ndithu zikoma kwambiri. Komanso mene ndaona iwo amwena ndikungoziwisa bungwe lathu la Divine Mercy chifukwa choti tinda nsembe awiri amene akwanisa zaka 25 amene timakhala nawo nthawi zonse amene timakhala nawo mbungwe lathu lino amene akondwerera zaka 25 mu nsembe. Nde Father kubalasa ndi Father Chikaya mwina faka khala pamodzi kuti akumbuse chikale mene anazozedwera limodzi kumaula 25 years ago. I think chaka chili pa 16 July. Nde ife ngati abungwe la Divine Mercy tateniso tizaonese kwa akonda ansembe athu amene amatifungatira nthawi zonse. Tikuthokoza mwapadera komiti ya pilgrimage ndi liturgy chifukwa cha ndondomeko yonseso imene mwatikonzera kunoko kuchokera ku diocese. Ambuye adalitse ntchito yanu yotamandika imene mwagwira. Zolengeza zina zimene ndingangoyikapo mwachidule kungokumbusana ulendo oyera wa ku Kibeo ku Rwanda kumene timaka ulendo wa chaka chino of course tikupita ku chaka cha Mai Maria ku Kibeo. Nde ulendo huu uli pa 28 November kwa iwo amene angafune kukhala nawo. Posirizira penipeni podium ndi imene itayiona pamene timapempherera. Sindikudziwa kuti imene timapemphera timamva bwanji mu mtima kuti Ambuye Yesu ali pamene papa. Tayiona podium chaka chathaso tinabwera pompano ndimenenso tinayisira chaka chatha. Nde mwina pang'ono tikhoza machita manyazi mwina kapenti kachani tikhoza mapangako ngati mmene tinachenesera phiri lija ndi ma stations of the cross timabwera chaka chilichonse. Podium iso ndi chikupira kuti mwina tikhoza kuchitapo kanthu. Aino kuti anandiuza kuti tipemphe a chaplain kuti ayankhule koma ndimona ngati mwina inaka muzuno tinakapa saso mpata kuti ayankhule makambaka pa nkhani inatuluka yomapereka za ndalama zija kumakayika kuphirika ma stations of the cross. Mwina ali ndi dongosolo limene anakonza pamalo pano ndi akhoza kuti angotiziwisa ngati bungwe la Divine Mercy pambuyo pamwa chidule pambuyo pake a chaplain mubwera kuzayankhula. Zikomo kwambiri. Zikomo. Monsinyo olemekezeka chaplain a Divine Mercy komanso apampando apostoli onse a Divine Mercy ndi manja onse tikulandirani kuno ku Kachebere kumene timasonkhana chaka ndi chaka kuti tichite mwambo wa nsembe ya Ukaristiya ngati iyi komanso kukwera phiri koma makamaka chaka chino ngati chaka cha pilgrimage. Tikuthokozeni kwambiri. Tingokufuna kukambapo zinthu zingapo pali anthu ambiri akufuna kwabwino amene amapereka ma offerings yawo mundalama koma zimene zizi amakachita kuphiri kuja kumene kuli statue ya Mai Maria. Mapeto ake chopereka chanu amabwera ndi abusa kapenanso mwina ena ukuwerengani amadziwa kuti anthu akwera kuphiri uku akasiya ndalama amapita ndikangotengapo. Choncho zimene ife timapereka sikhalanso ngati nsembe kwenikweni mwina yangopita kwa munthu mmodzi. Ndiye timapempha atiuza kale pano kuti ofuna kukapereka ndalama akapereke kuphiri taletsa tisakapereke kuphiri kumeneko. Pageti apo kwa onse amene tidzibwera kuchita maulendo opita kuphiri pazikhala ka box mene tidziponyamo ma offerings yathu. Molomo tizikasiya kuphiri kumeneko palibe wodzitsatira kuti ndi zotani. Ndiyena tikamapita tipeza kuti pali ka box apo kangolembedwa kuti alendo ngati tili ndi ma offerings athu ofuna kusiya kunoko nthawi inoyi tiyeni tipereke pamenepo kusiyana ndi kangodzisiya mthengomo ngati upereka nsembe ya makolo tiyeni tiziperekeni apa. Ndimo amene wanifuneni zabwino zonse Mulungu achititsa ng'amba kunjaku tiyenda ndithu. Zikomo. Monsinyo wathu Bambo Patrick Tawale rector apa mutsipano Father Enoch Kanjira ma chaplain anzanga ochokera ku madinale osiyana-siyana
President Advine Mese, Dr. Janet Banda, SC, komanso masisteri onse, ife tonse amene tili maudindo osiyanasiyana ndi akhristu tonse akufuna kwabwino. Muli bwanji pa nthawi ino? Ntchito yanga inali kuti ndipange introduce ansembe ndi acheya anandipanga hijack ayipanga kale imeneyo. Koma chachikulu ndikufuna kuti mukatithokozere kwa azibambo mfumu kumalo kumene ndachokera kubembeke kukasina deza diocese, ena akunzuzu diocese, ena akuchipata ndife akulilongwe achidiocese. Chifukwa chokuvomerani kukulolani kubwera kumwambo wapadera chaka chino, chaka choyera, chaka cha jubilee, pamene timapanga mwambo uwu loweruka losirizira mu nyengo ya Lenti tisanalowe mulungu woyera, kuti ife amene tili Advine Mese tithe kukonzekera bwinobwino zazikulu zimene tikuyembekezera zokhuzana ndi kuuka kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Mukatithokozere kwa azibambo mfumu. Ndithokozenso inu nonse amene munapanga chiganizo kuti chaka chino choyera mupange nawo pilgrimage kuchokera malo osiyanasiyana ndikubwera ulendo woyera uno kufika kuno kukachebere. Tikuti zikomo kwambiri. Ndithokozenso mwalo mwa ansembe onse chifukwa cha mphatso zosiyanasiyana zimene mwapereka tsiku la lero. Mulungu wodziwa kudalitsa akudalitseni ndipo akupaseni zaulere zambiri. Ndifuna ndinenenso mwapadera kuti tikumbukire zimene amonsinyo athu atiuza potipasa uthenga zokhuzana ndi zofunika zake zoti zitipase zaulere zosiyanasiyana mu chaka chimenechi chaka choyera. Kupemphera kawirikawiri, kupezeka ku nsembe ya misa, kulandira sakramenti la kulapa, kuchita nawo ntchito zachifundo, komanso nazaonjezera zina zizona kuti tikuyenera kulumikizana ndi apapa m'malingaliro kapena zolinga zawo zimapemphera mwezi wina uliwonse, kunena kuti nafenso tilandire ma idanges apadera, zaulere zapadera zimene Mulungu amapereka kwa ana ake. Bambo Kanjira akuthokozani, inenso ndikuthokozeni mwapadera chifukwa advance team imene tinayitumiza tinanena kuti ifikire kwa inu, ndipo anapereka ripoti kuti munalandira bwino, ndipo ulendo uno zonse zachitika bwino. Ndipo tidakupemphani kuti mukhale oyambirira kuyendesa zinthu kunoko, tinakupezani mutamba kusogolera. Ifeyo tikuti zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Mutithokozeranso kwa ansembe onse, mutithokozeranso kwa sisteri onse amene akhala akutithandizira kuti zinthu zosiyanasiyana panopa ziyende bwinobwino. Mulungu akudalitseni asisteri athu komanso abambo ndi ansembe onse chifukwa zabwino zosiyanasiyana zimene mmatichitira tikabwera kuno komanso tikafika pamalo pano. Bambo Enoki Kanjira amanena kuti zopereka zathu ngati nsembe tikasiyapo, ndikudziwa kuti ena tikamapereka ngati nsembe timakhaso ndi ma intentions zolinga zosiyanasiyana. Ndi bwino kuso kuti zolingazo tikasiya momwemo chifukwa kuti opanga nsembe ya misa ndi ansembe athu akuno kachebere. Ndi azikaona mmene muchama kuna kuti awa akupemphera zakuti akapanga nsembe za misa zosiyanasiyana azitika m'mapemphero popeza malo anowa ndi oyera. Ndi zimene atiuza zija tikuyenera kuti tizisunge ma intentions athu onse ndi nsembe zathu zonse tizisiye konkuno. Katisiya tisanapite, katisiya tikabwerako tikafika mmene momwe tikasiya, ansembe akuno azitithandizira kupempherera zolinga zosiyanasiyana. Ndikulandireni Bambo Patrick Lipenga ngati chaplain watsopano ku Mtima Woyera Dinale, komanso ndikulandireni amonsinyo athu Bambo Patrick Tawale chifukwa ndinunso chaplain watsopano Maula Dinale. Ndinalipo tsiku limene timasankha maudindo osiyanasiyana ku Maula Dinale, ndipo Bambo Patrick amonsinyo athuwa anadzipereka okha, kudzipereka okha taombere m'manja. Chifukwa sikunali kusankhana kuna kuti tizichita kulemba papepalayi, tinena kuti tizingona kuti atatenge chakuti amonsinyo anadzipereka okha. Ndiye ndikuti zikomo kwambiri andikuzipereka kupena munapangako kuonetsera pamene timu tinayipempha kuti kalandire na amonsinyo munavomera kuna kuti mubwera kunoko ndio muzatisogoleranso nsembe ya misa. Tikuti zikomo kwambiri, tathokoza kwambiri. Pano ndikupempheni amonsinyo kuti mutiyankhule
tingonenanso apa tisayiwalire Father Maxwell komanso Father Emmanuel Chikaya kuchaka chawo cha Jubilee 25 years tisalephere. Chaka chimenechi chizachitika pa 16 osakhala July koma August. 16 osakhala July koma ja ku diocese tikata, kuna Mbuma tikata, ku Kameronso tikata, tikafikeko chifukwa cha abale athu. Zomwe kwambiri amosinyo mutiyankhule. A chaplain Divine Mercy pa diocese ndiponso a president Divine Mercy abambo Kanjira, a rector pano amene mwatilandira, ansembe anzanga ndi ija amati advance team abambo Likucha ndi atsogoleri onse a Divine Mercy. Ine kwanga nkuthokoza kuti ngakhale kuli mvula zayenda bwino, ndipo ndikudziwa kuti kuli kuyenda kupita ku phiri njira ya mtanda. Ndikufunirani kuyenda kwabwino, ndipo madalitso amabwera njira imeneyi, ndipo mupitirize inu ya Divine Mercy mukuchita add value yaikulu kuno ku Archdiocese ya Lilongwe. Mapemphero amenewa nda amene amatithandiza kuti tiyankhe kuyitanidwa kwathu ngati Akhristu, Akhristu ake achikatolika. Asistere takuthokozani, mwakonza paguwa ndiponso mwatilandira chauta akudalitseni. Ine ndikufunirani zabwino zonse, ndipo Mulungu apitirize kutidalitsa. Zikomo kwambiri. Say